Ekipa GNR sei fó teste psikolojia ba kadete foun PNTL. Liuhusi konferénsia imprensa sesta ne'e, portavós Komisaun Rekrutamentu Polísia Nasionál Timor-Leste hateten, kadete foun PNTL ne'ebé mak pasa iha prova kulturál sei kontinua tan ba teste fíziku, entrevista profisionál no teste psikolojia. Portavós informa, bazeia ba enkontru entre PNTL, ekipa husi GNR, teste psikolojia ba kadete foun sira, ekipa GNR mak sei fó teste. Ohin, dia 7, foin halo enkontru ho ekipa do júri, hodi deside kona-ba preparasaun teste psikolojia ne'e nian. Tanba ne'e maka husu ba kandidatu sira atu rona didi'ak no akompaña didi'ak, hodi nune'e ita-boot sira bele prepara an hodi partisipa iha teste psikolojia nian. Teste psikolojia nian sei hahú hosi munisípiu Aileu, iha dia 10 de novembro 2025. Tanba Aileu to'o iha aban sábadu sei remata ona sira-nia teste fíziku no entrevista. Iha ne'e iha mudansa ba oráriu psikoteste nian, ne'ebé tuir loloos remata iha teste fíziku ho entrevista, mak kontinua ho psikoteste, maibé tanba ita-nia ekipa husi psikolojia nian, GNR nian, ne'ebé hamutuk ho ekipa júri deside katak sira ne'ebé mak kontinua teste fíziku no entrevista, kontinua la'o nafatin, i ba kandidatu sira ne'ebé husi munisípiu sira seluk ne'ebé mak hein atu mai partisipa iha teste fíziku no entrevista, sira sei hala'o teste psikolojia uluk. Tanba sá mak ita iha mudansa oráriu, tanba ita-nia ekipa psikoteste sira sei to'o de'it iha loron 4 fulan Dezembru tinan 2025. Tanba ne'e mak iha biban ne'e atu fó sai ba públiku, hodi nune'e kandidatu sira bele prepara an. Tanba ne'e mak husu ba kandidatu sira husi munisípiu Aileu, Ataúro, Viqueque, RAEOA no Manufahi, atu bele mai iha data ne'ebé maka fó sai tiha ona. Hodi nune'e ita-boot sira bele kontinua ho teste psikolojia nian. Kada loron Komisaun Rekrutamentu sei fó teste ba kadetes 800, kandidatu ne'ebé sei tuir uluk teste psikolojia mak husi munisípiu Aileu, Manufahi no Ataúro, no mós RAEOA hahú iha loron 10 to'o loron 12 fulan Novembru tinan ne'e. Lúcio Correia, GMN.